Kabupatén Buléléng sané mangkin jagi nabdabin pamargin pilkel serentak sané jagi kalaksanayang tanggal 31 Oktober warsa 2019. Kadulurin antuk pendaftaran bakal calon. Parindikan puniki sampun kawedar ring rapat koordinasi panitia pilkel serentak ring tingkat kabupatén. Pilkel serentak warsa 2019 puniki kasarengin olih 82 désa. Tigang désa sampun ngamargiang pilkel pergantian antar waktu minakadi Désa Selat miwah Désa Banjarasem. Pemilihan puniki kalaksanayang Oktober warsa 2019 sané jagi rauh. Punika mawinan, pilkel serentak wantah kasarengin olih 79 désa. Kepala Dinas PMD Madé Subur maosang pamargin puniki kairingin olih Kejari, Polres, miwah Kodim 1906 Buléléng, sané taler ngwantu nyaga katreptian makasami pamargin pilkel serentak, pinaka pangapti mangda pilkel serentak prasida mamargi antar. Selanturnyané bakal calon perbekel sané ngamiletin, akéhnyané minimal kalih calon miwah maksimal limang calon saking soang-soang désa. Yéning wantah wénten siki calon ring désa punika patut kadadosang PJ utawi penjabat perbekel salami kalih warsa. Yéning kawéntenannyané akéh limang calon utawi nanggu, pamargin punika pacang kamargiang malih. Nah, untuk 2019 ini ada 79 pilkel serentak, yang PAW 3 kalau kita jumlahkan ada 82 pilkel. Jadi kalau PAW sudah selesai, tinggal nunggu pelantikan. Tapi yang menjadi fokus kita pada hari ini adalah 79 pilkel serentak yang ada di masing-masing desa. Nah, itu sudah bervariasi, ya, Kecamatan Banjar ada empat, dan sebagainya, semua itu jumlahnya 79. Dari sisi proses sampai saat ini sudah proses masih, tanggal ini ada, terakhir adalah pendaftaran di tanggal 25 Mei. Pendaftaran, dan ini yang masih kurang dipahami oleh para calon, minimal dia mendaftarkan diri dulu menjadi calon sambil proses pelengkapan administrasi. Parindikan pamargin pilkel punika Dinas PMD taler nyiagayang prabea 1 miliar rupiah. Yadiastun kasayagayang nénten banget akéh, Dinas PMD saha ngicénin kontribusi pendanaan ring soang-soang désa sané pinaka pidabdab ring désa majalaran antuk APBDes mangda sayaga ngawénin anggaran sané kaanggén naurin pendanaan désa. Komang Yuda, Bali TV.